Итогихенен бучаска республика сонунарын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова лалибин. Жатай төхтүр тухайытнан паром сырыталтыне 31 күнүттен сагланар баланынар. Бутугунан транспорт она сол кахайсыватын министре Владимир Сивцев ихтиннерде. Бу неделе түмүктенер дери аллара бестег жокускай хайсканан сыры бар болуга. Ол кенне жатай төхтүр иккардыгар лор паромнара сетинни бүтегер гери үлелектере. Оттон бүгүнгү тургунан Кангаластан соттуга дери 3 салгын улбактоок суудуна 2 аэробот үлелир. Оттон жокускайтан аллара бестегка сүрбэхетте суудуна меңелдантан кескил гегери үс аэробот жону тахаллар. Сахасыргер уунан тахагахы терди түмүктенен эрер. Быйылгы былан мөлүйөн сүз түрдүн үс тыхынча тонна боллагана, судналар опсая мөлүйөн сүз биен хетте тыхынча тонна тахагахы тексерттилер. Келиңи сылларга төхөдө пандемия, оюр бахардара, эбитин намыхак уу тахыма мэхэйдэйтер, навигация этенге түмүктенне. Эбитин жыл ухан уунан аян сыры койукка жери салганна. Уматыгы бородуктаны тутуу материалын коту тердибит судналар, аны сааскыга жери кыстыр сирдерин болдулар. Арктическая навигация опсайнан улахан балкон тоуруллар, быйыл арктическая навигация. Быйылгы күхін бейгі олыс ласты. Олхен быйыл 6-10 бейгерді арктическая навигация бұтуған. Тухағыз барды местетегер әтенге тейді, судналар бары бұ өріске кейптілер. Опсайнан 300-350 тонна бұланнан мұдыттан барды сөз біргін тердіңіліне. Илдар Ханайсы Николаев үйе білу нәхілегін тағынағы білу үріз берігін бұғыргытырғы үп көрілерін сетісті. Ол күрдік 700 миллион үбіләйінінен 2 тұхынша сүрбекке сүрбет өтсіларға туту барыға. Ол тутуға сөптеуғы бәдерәшік көхіннағыны үйе білу ұлығын бәйтін ұлықты оқтыра туту үлетігер ұлсарға білімінер. Ата бүгін бияға бұ үйе білер көрді әшей хон кәрлі. Ол күрдік Илдар Ханайсы Николаев бәзіне сетігер бұ Уявлюдан береги онруга тюшега миллионах тох федеральный датасекретар болдаген эртте тох пар булас бары туга кыттыханнар индек кыйын алып отур биерде ашуга билеген тутууну тутуу канада ашуй подрядчик болгондар көчтөрүн ада күчтөк яда техникалак качалак тирилтти улаана Бейман нағыда аны отыр бұд бұртын үлән беректері, манада техника білген әббәқ, оның үші берек бұд оңылыр болу деген үлдәнін үйірін тұру. Усалдан кенігер бұрғанға кетәқ жейлері бір сетімге қолбан оттор болулар. Ол күрдік Тепломет Сервис Плюс ген чағынай тәрілті, бүхөлік үлін өттігер бар жейлері сылағынан қатшыға. Жоғыз қочуылынайы оңырон үлі тәтімін әқтік сағланна. Екатерина Аммосова салғы кепсер. Саға жоғыз қочуылнайы бұрғын үлін өттігір тұруаран чағанай желі ағығылыр күғданнақ күғыны сыластық ағырықтақтыр. Тепломет сервис плюс тәрілті етіннің әппетті ақ соруғы ұлынан білігін түрт үлейтті ақ. Үс оператор бір мастер болан оғы толырын бұғығыр етітер седеме қалың материалынан үллі Барыта километр 600 метрі ұсталақ тұрбалары бүрген бітеректі ақтар. Бір оғы 600 мегабаттақ. Сығыл аяғы сүйіст. Мегаватт ем болы бұлы, үйен қолбан. Бір резерве тұрар, екі котел үй тұрар. Бағырушық келен бұл дробилка тұрар. Инне бәті жүк ұтар, бәті жүк тұғыр, онын ден онын үйенен құтар. Тақырдық көндерін береді. Қыратық көндерін беребіден мастер кейі мәнеға чорботан әппетем. Хош олнайға ұрғы құрдық оқтыру, сотыру-сотыру бұққиян күйірден бербеттер. Барыта автомат көрдерін ұян берер. Бәл жиелергер олырын температураны анал сығырынан біле көрі сылжалылар. Чоғаттан бұңкерді құтылды. Дарабилканнан бара, мирастынан бара. Мұнда үйгер бұқта шынек кен барды. Бәті құдашады. Тәрін ер, бұңкерден тәрін ер, оның бәді оның құдашылан. Аңғады температурын тұтан маң тұрау берен ер. Оны, дұба, шылағы бұлғаны тоқ, құмақ құрдық бұлағы, оның бұл құрас. Қарбалақ жоғын итінлік үлтіруден бұтарыдан білінгеті үкі оғынан чағынай жері ітітелдер. Оқтор бұд бастан күғанылан ұмайалыр көрері күйіскөз оғыз бұр олуылар.
Оны дағаны үрін бұруы субылдар. Ола ата салғыны сотча кирттіппет ен үлехиттер әтелдер. Жетіннік чағаны қошу олнай бұрғон илін өттігер үлетін сағалаты. Бейрішуге дейін ғалыр тымны ууны күтті қырантын сүйддер болулар. Бұл тепломен сервис бұрыз бәті инвест программа ұстан 5 миллион үпқатшы көрін бұл көтеріне тұттарды. Оныттан білетін әте қаданым анына ұлықтауқ Балтара үштетігінші үпқатшы күтті ғаннар теплотрасса, онына бұл түмінің үштетімен материалын болын сүйсіз бірген бәлірі ойынулар. Администрация түттен ұттан қораттан бұрауынға тағыдығыр үпқатшы көрілі бұды. Бұл онын жоғыз қошу олнайға бейін үс ғыл жеті қолбанан бір сетімтен сылыйығам. Үле табылындағына өсе иннекетін сүйіз бейін жені оттыр сорук тұрар. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Узалдан, Чекускай. Сахасерегер комсомол тәрелебіте сүйіз сылығар аналлақ тәрәхінмәр тегін біспаққа ұйтылалар. Сонтарғы үлі субботынюға қайдақ барарын ұлыста корреспондент кепсер. Лесной оскола төлбетігер мағы кердер тұз, оны тәңе үләне ұруйдур саңа еңе тоқтабыд. Ол күрдік тәрелділер әржонлары түмістен ұны ұрастыр станция тұтылуақтақ сирен мағын керділілер. Икі клобаға бірді өлірін керділі бітмас әмие туғаға барар. Бұ білім нөміт мастар иелер декадаларын чәрчетінден әлбәқ оғылауық ұйыларға, онына соғытық иелерге көме бұғытнан барыға. Бұ субботынюк 10 күн ұстата ұйтылдыға. Бұ ұрастыр сирен станцията Икітігінші бөз сүйбөте түлгілі хилектәк, бұл күрсеті программасын тұтылдар. Онына бейгі, ұндар бінде әлі осы жерлергер ұрасу хилектәк, онын жөмбіті бар тұхалақ болары білдер. Пандемияның себәстен бейхуан кейі дистанцияны тұтуған үләне ұйталлар. Манна білеген үйерақ әйгетін үләеттері үләлі сылжылдар. Аты маннык үләлі таққыр бұд ой болдай. Тогда вас дожонго, ребята, Аллах только да, ну, лохан кеме воллай. То на твоих тех мне, и вы халду на тунек кнадо. Комсом воллар, у нас гельба хлга, уля гитта хтаради. Вата, по всей России, улихем волла на убиеме. Уля хеттерби, то воллар будет, келем патриот волларым тухугар холовра, манну холовтун тер. Уйтла туралларгар, он на уйтларгар утон. Үлі үйігер сылгер жону көғілін ұрқу кемі санатан агит біргәді әмие бар. Култура әйгетін үләхеттері ұллан, туайан, ики ағылығынан күнділін күйіз көмі өйе бүл болалылар. Үрді ұрқыттан хәбеске хүйіз тәрелі ағыттан агит біргәді жән бұлыр-бұлыр күттен бар. Онна сүддәк үшігей тәрәхім болу тұрарыртан бәйім дағыны үйірдім, астындым. Бұ күрдік үлі субботынюға олыс көқті өқтік сәргәқтік ұйтылдар. Нұргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Отон комсомол сүйіз сылын білетір тәрәхін. Мәне қаңалас ұлығығар онлайн көрімінен ұйтылынна. Улуысқа бастығы комсомолыска ешейкалары түгінші 900 сүрбе сылтан Павловскайға бүтейдәққа сұйы қасын хелі қақсын тәрелден бір районы тәрелдіға түмсен бар бұттыра. Комсомол үгі сәтчаты Джон Сергет ұлығығар тахарылақ үліға қынатта бұта. Үләхет қадырдары бәлімнәйінге үрдік сетейлерінің төңілітәғі 400 нөмірдәк ОПТУ Ленинскай комсомол премиетін лауреатын атын ұлбыта. Қыталық үнкі ансамбыла үтчаттар оны студеннар Анды Дутағы фестивалығар күтті бұта. Үтчат комсомолыскай коллективтарын күтті, айар үтчаттар шефтейлерін сағыла бұта. Социалистическай үлі героя Екатерина Новгородова союзка бір бастықынан комсомол кейін комитетін Аркадий Гайдар атынан бәленін нағырадылымыда. Отчатауы сәвескай кемі олыру қырағастыр ұттан жоғырдарынан көрін, үйден, үйретен, тақайан, қолыбыра бұсалайыр үлі ағдағыны, апшестің үлі ағдағыны, үрдіақ жоғын тирек болын, қолырмен бейінен дұқылан ұлан күрдіққа, онтан тирек әрін, жоны әргені күтті үлілен, үтчат оттатуар, аптырдеті ұлан. Кәлін бұ бейін түрәбі Тоқ сетейін барыта, қомсомалтын, тіректен мүті, омтын сібәсті әқтен үтчет сойығығар мақталың мұңырақ оқ.
Бетингтен төрүттәх саха биллер салаячыта общественный деятель саха республикатын нуротун кахайсты батыны үтвелі ғулайте Светлана Николаева төрәбіте ағуғон сылынан. Бирді дулақтыра аммаға онна бетінгі мұстан кенені ақтан санан астылар. Белі түген кітті лақтыра Светлана Ефамамына үлелебіт ұрыпку рекамол жетігер тұрорылыбыт мемориалны досқаға себекке ұрдылар. Эме бүкін бетін нехлегер кене атын сүгері иеск вергер ақты тәрәхін болла. Светлана Ефимовна үлләбіт кемнеріттен отуттан таққасыла бо жақтары қамсағынығар болар. Кенеттін кейі бұғытынан, бейтін өйінен, санатынан тағычы, ұғылычы, өйдөк, онына қандық бағарар араңаға кене олыс тәңнік үшігейдік, онына ұбаста бұллақтық сығынығар салаячы боларын бары бәкке білебіт. Юхе білуіне хелегер культура тәлітелерін коллектива қачақтыр мерені тұтуғу кемегер қайдақ үлелі қамсы ұлырлары. Валерия Золотарева сюжета. Урут культура кинен өләхеттеріне хеленен әкітірі үксілілі әр болақтарына білігін барыта куяр сетімін өңе WhatsApp, оны Zoom платформаларығар әрі болар. Егілге үбірейде ғолан қағығар күстіғ білімді не бола тұрар. Қомыс декаратығар білірін қолыбыра Джокускайтан, Комусчут, Виртуоз Мира, Парвара Степанова, Арчина, Некепсерамит, был зум, не так, как мастер-класс Бердербипит, он на ин Кутубтера, Оголар Давана, Уланда Джандар, он на Тухала, он на Надала, Виттен, Ханавупит. Билерин курдук саңардыйр элән сағалабы тәдір специалистарға қамсык ұрыттан сылттан сағаламыт қачықтаған мерелері әлбәқ мәхедері өскетті. Өскетін ұқуғайға илі тұтуған тәңге өктенен қамсаны ықтақ болықыны білігін онлық сатаммат. Были бастыки пандемия республиканская хокай была жуда. Болон кер, это мы борово курдук, борово ланкур бепит. Тене така там была. Кемер интернет, мел то, кемер ты хокай танкелер. Он мэндети бата барда. Он табу был артурал он кагар бихи усо хокай была нанул рот. Дойдур дүнен бир неделе өрі бүлкіндер билерілі бітнен сибастан культура кинен өләхеттері куяр сетмегар араз берилері онна мастер-класстары білімне біттер. Бұл мен вышивкалары таңлайды вышивкаден чаппарақ тіге әлжебін. Бұл кәнетігер саба тігілі біті көсте соқта. Маны крестігім құрдық, онына тіген бары бұд. Үйе білі ұлығын культуратын үліхеттірі төхеді қатшақта әлмерелері бағыларын ең сен бір тоқтауыққа үлелерлер әнікеге біге әрелі әқтір. Қолыңқа ғығар әлбәк ғылжыт үйірі көтекелеге ден күйтелер. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Сыға телевидениеті, Үйе білі. Россия тағы күні жылы кәтен көрәтшілер сабағылыларынан сәтенне ұйға салғын температурата орто норманы қуарыға. Саха сірін кейін өттігер 10 жығылаларға сүрбек радыстақ тымны күндер тұрақтыра. Оттон республика тәғы мейте сұлыстаға ехденер біттірінен. Бейхен сыллағыты құрдық, алтынне ұйға сылас күндер болы сұрыттылар. Сақылы тылынан тақсыр сонуны өтіміктебін, кәлірі пергі көрсе қадері.